Үтүө күнүнэн эпиргэ Саха сирэ информационный биэри күнүскү таһаартан көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Арассыыйа бырабыыталыстыбата Уһук Илин уокурукка туһааннаах бырайыактары олоххо киллэрэр министрдарга үбү көрүөҕэ. Саха тылын сайдар саҕахтарын ырыта дьүүллэһэ 405 тахса делегат Дьокуускайга үһүс съезд сүрүн мунньаҕар муһунна. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара орто оскуолатыгар нэдиэлэ устата төрөппүт дьоло оҕотугар диэн чөл олоҕу пропагандалыыр тэрээһиннэр буолан аастылар. Арассыыйа бырабыыталыстыбата Уһук Илин уокурукка туһааннаах бырайыактары олоххо киллэрэр инвестордарга 5 миллиард солкуобай үбү көрүөҕэ. Бу үбү барыта 15 тэрилтэ ылыан туһунан премьер-министр Михаил Мишустин иһитиннэрдэ. Логистика, туризм, тутуу, хайа булар промышленность эйгэтигэр көҕүлээһини анал күрэх түмүгэр талбыттар. Бу көмөтүнэн урбаанньыттар ситимнэри тардыы, кинилэргэ холбонуу, эбийиэктэргэ киирэр суоллары оҥорууга бараабыт ороскуоттарын сабалларыгар туһаныахтара. Возместят затраты на возведение. Сааһын ситэ илик оҕолоох эбэтэр сүүрбэ үс саастарыгар диэри устудьуоннаах биэнсийэлээхтэр биэнсийэҕэ үрдэтиллибит олохтоох төлөбүргэ бырааптаахтар. Саха сиригэр маннык төлөбүрү 33 аҥаар тыһыынчаттан тахса киһи ылар. Эбии төлөбүр үлэлиир да, үлэлээбэт да кырдьаҕас саастарын эбэтэр инбэлиит буолан страховой биэнсийэ ылар пенсионердэргэ бэриллэр. 2025 сылга эбии төлөбүр кээмэйэ биир оҕоҕо 2969 солкуобай, икки оҕоҕо 5938, онтон үс оҕоҕо 8900 мөһөк 7 солкуобай буолар. Анааһын үстэн элбэҕэ суох иитимньигэ ааҕыллар, үрдэтиллибит төлөбүр оҕо уон аҕыс сааһыгар диэри үөрэҕиттэн тутулуга суох ананар, онтон үөрэнэр устудьуоннарга 23 саастарыгар диэри. Таатта улууһун прокуратурата нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар доруобуйатыгар оҥоһуллар өҥө куттал суох буолуутун ирдэбилигэр эппиэттээбэтин сибээстээн, Арассыыйа Холуобунай кодексын 238 ыстатыйатын бастакы чааһын олохтоох киһиэхэ холуобунай дьыаланы тэрийэри сокуонайынан аахта. Таатта оройуонун прокуратурата Российская Федерация Холуобунай кодексын 236 статья бастакы чааһынан холуобунай дьыала көбүтүллүбүтүн сокуоннайынан билиннэ. Холуобунай дьыала сүнньүнэн 2025 сыл сэтинньи 25 күнүгэр суоппар Лена өрүһү туоруур суол массыына айаныгар аһыллыбатаҕын билэ-билэ Toyota Alphard маркалаах массыынанан Дьокуускай куораттан Ытык Күөлгэ икки пассажиры илдьэ истэҕинэ Таатта ГАИ сотрудниктарынан тохтотуллубут. Холуобунай дьыала следствиета Таатта улууһун прокуратуратын хонтуруолугар турар. Бу буруйу оҥорбутун иһин суоппар икки сылга дылы хаайыллыан сөп. Уус Алдан улууһун Дыгдал сэлиэнньэтин олохтоохторо сэрии сэбин сыһыаран илимнэри өрөннөр кыайыыны чугаһаталлар. Ол курдук 2023 сылтан ыла Өспөх нэһилиэгэр Добровольцы Якутска волонтердар хамсааһыннарын филиалын үлэтин Айаал Молокотин салгыыр. Филиалга биллэн турар Өспөх нэһилиэгин хас биирдии олохтооҕо баҕа санаатынан үлэлиир. Балыксыттар муҥха илимин булан аҕалаллар, оттон үөрэнээччилэр, үлэһиттэр, аҕам саастаахтар иллэҥ кэмнэригэр ханна табыгастааҕынан, ардыгар дьаһалта дьиэтигэр, арыт оскуолаҕа түмсэннэр, таҥас кыраһыннарыттан саһыарар илим өрөллөр. Светлана Архипченко салалталаах волонтерскай хамсааһын хамсааһын биһитини филиал оҥостон бу буола турар алдьархайдаах байыаннай дьайыыга уолаттарбыт баран ыарахан условияҕа үлэлии сылдьалларыгар биһиги күүс-көмө буоларбытыттан сүрдээҕин астынабыт. Хас биирдии көмөлөһөөччү туспа эбээһинэстээх. Ким таҥас кырыйар, ким илим өрөр. Сетка баайарбытыгар быа быһан бэлэмниибит. 2 миэтирэ уонна үс үс аҥаар миэтирэ буолар. Урокпут суох кэмигэр, переменаҕа ким хайдах сололооҕунан кэлэн маннык бэлэмнээн көмөлөһөбүт. Волонтердар маҥнай илиилэрэ барымыах курдук буолан баран, билигин маастар буолбуттар. Көрүөх бэтэрээ өттүгэр биир илиими өрөн бүтэрдилэр. От күөх быаннан баайа сылдьабыт. Холобур, иккилии миэтэрэни быһан ылала бу тоҕус клеткаҕа баайабыт. Онтон дальше салҕаан иһэбит. Биһиги бу волонтерствоҕа били анал байыаннай дьайыыга барбыт уолаттарбыт, оҕолорбут этэҥҥэ тыыннаах эргиллэллэрин туһугар диэн көмөбүт. 2023 сылтан ыла Өспөх олохтоохторо 3766 квадратнай метр иэннээх сэрии сэбин блиндааһы хаххалыыр 278 итиэннэ байыас уолаттары саһыарар 33 илимнэри өрөн боруоҥҥа ыыттылар. Үлэ кыайыы кэлиэр диэри өссө да салҕанар. Алян Молокотин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Саха тылын сайдар саҕахтарын ырыта дьүүллэһэ 405 тахса делегат Дьокуускайга үһүс съезд сүрүн мунньаҕар муһунна. Саха тылын литературатын учууталларын улахан тэрээһинэ үһүс төгүлүн тыллар уонна уһуйааччылары сэргэ учуонайдар, преподавателлэр, общественниктар уонна Бурятия, Калмыкия өрөспүүбүлүкэлэриттэн ыалдьыттар бааллар. Делегаттар билиҥҥи сайдыылаах кэмҥэ хайдах үөрэтэн, ханнык ньыманы туттан, ийэ тылы ыччакка иҥэрэбит диэн ырыталлар. Ол иһигэр сахалыы эйгэни тэрийиини, кинигэлэри таһаарыыны, аныгы ситимнэргэ саха тылын туттууну, учуутал маастарыстыбатын үрдэтиини дьүүллэһэллэр. Съезд иитинэн саха тылын үөрэтиини бастыҥ уопутун кэпсиэхтэрэ, семинардары, быыстапкалары тэрийиэхтэрэ, саха тылын литературатын учууталларын өрөспүүбүлүкэтээҕи сүбэтин саҥа салайааччытын талыахтара. Биһиги оскуола толору үлэлиэхтээх диэммит 6 күннээҕи нормативы хас биирдии улуустарга биэрэн олоробутчи. Онукабытын буоллаҕынан билим оскуола төрөппүт мунньаҕынан бэйэлэрин педсоветтарынан ылынаннар 5 күҥҥэ кубулутан кэбиһэллэр эбит сөп. Оччоҕунан бастатан туран ити саха тылын литературатын уонна куруһуоктар өттүлэригэр сарбыйыы барар. Оннук буолбатын туругар биһиги бу инникибитигэр бу нормативпытыгар эмиэ уларытыы киллэриэхпит. Холобура, бу 6 күн үлэлиир буоллаҕынан 6 күҥҥэ хамнастаныахтаах, оттон 5 күҥҥэ буоллаҕынан быһыллан оччоҕунан ыкката барыахтаах. Инньэ гынаммыт биһиги буоллаҕынан хас биирдии үөрэхпитигэр оттон биир тэҥ уонна ирдэбил туруорабыт буоллаҕа дии. Россельхознадзор сылын ахсын үүнээйи сир туругун бэрэбиэркэлиир үлэни ыытар. Быйыл республика 16 оройуонугар 3 миллион гектар сиргэ чинчийэр үлэни ыыттылар. Исписэлиистэр тыһыынча кэриҥэ үүнээйини буортулуур солколоох үрүмэччини хомурдуостара тутар сохсору туруордулар. Айылҕа харыстабылын министиэристибэтин олохтоох бырабылыанньалары кытары үүнээйини буортулуур үөнү-көйүүрү суох оҥорууга, ууһааһыннарын аччатыыга үлэни ыытар. Федеральнай сокуоҥҥа олоҕуран оҥоһуллубут былааны толорор сыалтан сыл ахсын Саха сирин карантиннай объектарын тарҕаныыларын кэтээн чинчийэн көрүү үлэтин ыытабыт. 2025 сылга 16 улууска Дьокуускай куорат тулатыгар баар тыалары кэтээн көрдүбүт. Былырыыҥҥы кэтээн көрүүнү кытта тэҥнээтэххэ, буортулаах эммит лаппаччаабыт уонна суох буолбут диэн бэлиэтиибит. Онон Хаҥалас улууһугар Сибирская шелкопрядка икки карантинная зона сабылынна, 60 тыһыынча иэннээх ойуурга. Олоҥхо күнүн көрсө төрүт култуураны илдьэ сылдьар киэҥ араҥаҕа тарҕатар дьоҥҥо Ил Дархан гранын туттарыы буолла. Тэрээһиҥҥэ Саха сирин бастыҥ олоҥхоһуттара, оһуохайдьыттар, тимир уустара, норуот маастардара муһуннулар. Ил Дархан Айсен Николаев эҕэрдэ тылын этэн туран, об объявлении третьего десятилетия Олоҥхо в республике дьаһалга илии баттаата. Илдьилэрин олоҥхоһуттарга, оһуохай этээччилэргэ. Бу маннык бэлиэтииллэрэ биһиэхэ стимул инникигэ кыах биэрэр. Онон бу маннык ананар стипендиялар, премиялар биһигини наһаа көҕүлүүллэр. Уонна өссө төгүл биһиг туох баар күүспүтүнэн, кыахпытынан үлэлиэхпит диэн эрэнэрэбин. Ил Дарханыттан ол тугу баттаабыта манна олох үчүгэй. Холобура биһиги культурабыт, төрүт дьарыкпыт сүппэтигэр, оны биһи норуот буоламмыт, бу саха буоламмыт бэйэбитин аан дойдуга билиһиннэрэрбитигэр кини улахан хардыыны оҥорбутунан мин кинини эҕэрдэлиибин. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка «Подвиг СВФУ. Память Победы» проект иитинэн кэнсиэр буолла. Тэрээһиҥҥэ профессор, учуонай икки сири кыттыылааҕа Николай Самсонов сырдык аатыгарынан театрализованнай туруорууну көрдөрдүлэр. Маны тэҥэ дьоруойдар ааттарын үйэтитэн «Поющий бессмертный полк» аахсыйаны ыыттылар. Бу проект Росмолодежь гранын өйөбүлүнэн историческай өйдөбүлү харайар сыаллаах ыытылынна. Дьикти биһиги геройдарбыт хайдах курдук бириэмэни ааспыттарын, онуттан сэрии кэмнэринээҕи сыллары көрөннөр, онуттан дьиҥнээх историяны билэллэр буоллаҕа дии. Онуттан билиҥҥи информационнай хайдыы кэмигэр биһиги эдэр ыччакка кырдьыктыы кырдьык информацияны тириэрдиэхтээхпит. Онуттан маннык тэрээһиннэр эдэр ыччакка сүрдээҕин сүбэ-ама биэрэллэр, күүс-көмө буолаллар буоллаҕа дии, сөптөөх информацияны ылыналларыгар. Сэрии сут-кураан сылларыгар Таатта улууһун киинигэр олорбут, кытаанах үлэҕэ сылдьыбыт үтүө дьону кыраай үөрэтээччи Федора Харитонова Ытык Күөл ытык мааны дьон ытык бэлиэ сирдэрэ диэн кинигэтигэр үйэтиттэ. Бу күннэргэ бу дьоһун кинигэни сүрэхтиир көрсүһүү буолла. Таатта улууһун устуоруйатын үйэтитээччи, ирдэһэн хасыһан булбутун дьоҥҥо тиэрдэр соруктаах үлэлиир, суруйар, бичийэр Федора Михайловна бу 11 кинигэтэ. Өссө 2012 сыллаахха ааспыт сыллар быыстарын сэгэтэн, Ытык Күөлбүт тутууларын туһунан хаартыскаларынан баай дьоһун үлэни таһаарбыт буоллаҕына, бу сырыыга аччык аас-туор сылларга харыларын күүһүнэн үгүөрү үлэни үмүрүппүт 177 ыал туһунан 2022 сылтан архыыпка ааҕар дьиэҕэ үлэлээн бэчээттэтэн таһаарда. Үлэ баан үлэлээбит дьоннор. Ону үйэтитээри үксүлэрэ туох да грамота оо ханна да кинигэ киирбэтэ хааттары мээнэ хааттаммат боростуой үлэһит дьон. Ону үйэтитээри этэ. туруммутум Көрсүһүүгэ ааптарга туһаайан үгүс үтүө махталлаах тылы эттилэр. Федора Михайловна сылтан сыл күндүтүйэн иһэр кинигэлэрин бэйэтин үбүгэр таһаарарын сөҕө-махтайа бэлиэтээтилэр. Чугас дьоннорун сырдык ааттара үйэтиллэн хаалбыт махталлаах ааҕааччылар истэригэр Иван Варфоломеев баар. Бу кинигэҕэ кини эбэтэ уонна эдьиийэ киирбиттэр. Эһэтэ кэннинэн сүүрэр Уйбаан, баай балапааттар уоллара Тэрэнтэ Сирипсиэп оонньууларыгар өрүү сүүрэн кыайара үһү. Туохтар баайдар киллэрэннэр онно туохтар сүүрдэллэр игин эбит. Онно буллаан онтон наар сүүрэн кыайар эбит дьону барытын. Инньэнэн ыксааннар кэннинэн сүүрдүбүттэр. Ону кэннинэн сүүрэн эмиэ кыайбыта диэн ти эбэлэрим миин кэпсииллэр этэ. Ону ол кэннинэн да сүүрэн иһин бир куотан хаалбат киһитин кудук хиттэриэхтэ хиттербэккэ хиттэриэхтэ хиттербэккэ диэн кэпсээн баар. Федора Михайловнаны бу күн биир эйгэлээхтэрэ, ситимнээхтик үлэлэһэр тэрилтэлэрэ Таатта сэһэнин сэргээччилэр эҕэрдэлээтилэр. Таатта түмэлин коллектива Балапааттартан төрүттээх Федора Харитоноваҕа 1755 сылтан ааҕыллар 14 көлүөнэни хабар Балапааттар төрүччүлэрин бэлэхтээтэ. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Таатта. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Иннокентий Гаврилович Игнатьев аатынан Хара орто оскуолатыгар нэдиэлэ устата төрөппүт дьолоҕотугар диэн чөл олоҕу пропагандалыыр тэрээһиннэр буолан аастылар. Ол курдук интернет ситиминэн оскуола оҕолоругар аналлаах Иннокентий Гаврилович туһунан тургутук ыытылынна. Алын кылаас оҕолоругар төрөппүттэригэр «Мама, папа, я спортивная семья» күрэх ыытылынна. Орто сүһүөх кылаастарга өбүгэ оонньуулара буолла, улахан кылаастарга төрөппүттэр уонна оскуола үлэһиттэрин кытта волейбол күрэҕэ ыытылынна. Эр киһи бэйэтин дьиэ кэргэнигэр, төрөппүт оҕолоругар сүрдээх улахан оруоллаах уонна эппиэтинэһи сүгэр диэммит бу темаҕа оҕолорго уонна төрөппүттэргэ кыра лекция аахтыбыт. Хаамыы үчүгэйэ диэн оҕолорго кини олоххо бигэтик турарыгар уонна успешнай буоларыгар диэн биэс наһаа үчүгэй секреттэрэ эттэ уолаттарга. Маны үчүгэйдик истибит оҕолор бэйэлэрин олохторугар туһаныахтара диэммит эрэнэбит. Күнүскү онуммут итинник чэгиэн-чэбдик буолуҥ, аныгы зэпииргэ көрсүөххэ диэри.